2021 hk'awꞈ June a pa 17 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, mawꞈ nyi. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ pon G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ lehˬ, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˆ ve 1 ka naˆ 22, Nawˬ hui lehˬ bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Kaˇ ve chaw ceh tiˉ taˇ hpehꞈ piˇ. Kaˇ ve chaw ceh tiˉ hpehꞈ ve k'o, nawˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ heˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ na g'a kaꞈ na yuˬ leh te. Bon maˍ puiˉ jaˇ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ lehˬ, saˍ laꞈ chi htaꞈ ca kuˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui geh lo ciˉ cawˬ saˍ laꞈ te laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh ca kuˬ ve pa taw, saˍ laꞈ chi kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi geh k'ai leh saˍ laꞈ ca te ve yoˬ. Yawˇ saˍ laꞈ taˍ te ve awˬ lawˉ peu teˇ chiˉ yawˇ bon maˍ ve, maˍ puiˉ jaˇ, na sha jaˇ ve pa taw, ciˉ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma sha jaˇ, nyi ma hk'aw geh jaˇ, awˬ g'aˇ g'a jaˇ. Awˬ lawn oˇ ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ piˇ leh, bon yehˬ maˇ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'awꞈ laˬ ve, teˇ pawˆ yawˇ bon k'awꞈ maˍ ve, a nyi teˇ shiˉ htaˇ yawˇ maˍ ve bon hkawˇ ceh tiˉ k'awꞈ maˍ ve, a nyi teˇ shiˉ g'a kaˇ ve chaw tiˉ k'o, saˍ laꞈ chi a suhˉ teˇ shiˉ g'a chi maˍ mawˬ yaˇ-oˬ dawˇ ve ceh naˉ, awˬ suhˉ laˬ ve chaw k'o, awˬ g'aˇ g'a jaˇ, na sha jaˇ k'oˆ ve. Chi pa taw leh, bon maˍ puiˉ jaˇ k'oˆ ve awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve pa taw, a suhˉ teˇ shiˉ, Wednesday naꞈ chehˇ a paˍ, hk'awꞈ nawˉ e k'awꞈ laˬ paˍ, teˇ pawˆ kaꞈ bon yehˬ maˇ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, k'awꞈ laˬ ve ceˇ bon yehˬ k'o, chaw hk'a biˇ. Saˍ laꞈ chi chi teˇ shiˉ a bon teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ shiˉ yawˇ maˍ ve bon hkawˇ htaꞈ ceh maˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ chaw yaˇ nyi ma hk'aw htawnˍ ma dawˇ leh, htu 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 saˍ laꞈ chi ceuˬ jaˇ k'oˆ leh, maˍ puiˉ jaˇ k'oˆ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ hkawehˇ teˇ maˍ teˇ maˍ ve pa taw chi hk'e k'ai ve hkawˇ, committee teˇ hpaˍ jehˬ daꞈ leh saˍ laꞈ htaꞈ na nyi ve, Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ meh taˍ maˍ teˇ shiˉ kaꞈ chehˇ ceh maˍ ve, a suhˉ teˇ shiˉ kaꞈ chehˇ maˍ ve, chi teˇ shiˉ kaꞈ chehˇ maˍ ve, bon maˍ tuˬ ve aˉ cuˬ leh nawˬ chi tiˉ maˍ ve le k'oˆ na nyi piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ saˍ laꞈ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Ngaˬ maˍ chehˇ ve bon maˍ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui maˇ na yuˬ leh maˇ g'aꞈ te ve ceh ceh, ngaˬ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ maˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ maˍ ve bon hkawˇ htaꞈ nawˬ hui na yuˬ leh te-oˬ ve yoˬ law k'oˆ lehˬ, bon hkawˇ awˬ nu teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ maˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e bon maˍ paˍ saˍ laꞈ cawˬ maˇ jaˇ-oˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui Covid awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw hk'aw lo bon maˍ tawˆ la ve ca nga ve maˇ heˆ. Hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ kaꞈ a shu yawˇ shiˍ yawˇ puiˉ ve, a shu yawˇ na g'a ve, G'uiˬsha maˍ laˇ ve hk'e le bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ chehˇ ve, bon hkawˇ k'oˆ ve kaꞈ maˇ tcuhꞈ, saˍ laꞈ k'oˆ ve kaꞈ maˇ tcuhꞈ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'oˆ puiˉ caꞈ, yaw puiˉ tcuhꞈ, maˍ puiˉ tcuhꞈ, na sha tcuhꞈ. Bon hkawˇ chi teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te-aw laˇ? Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve yoˬ k'o, ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ taˍ leh chi teˇ hkui hk'a gaˬ bon hkawˇ chi teˇ hpaˍ tiˉ maˍ chehˇ ve. Peuˬ k'o, ngaˬ hui maˇ cawˬ laˇ sheˍ. Oˇ ponˬ laˬ ve 2000 hk'awꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon hkawˇ chi aꞈ ceh maˍ leh, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ yaꞈ nyi awˬ 2000 hk'awꞈ hpaˇ-oˬ ve, 2021 hk'awꞈ gaˬ-oˬ kaꞈ bon hkawˇ chi ve htaꞈ ceh tiˉ g'a maˍ chehˇ sheˍ. Htoꞈ ma pa taw heˆ. Na sha tcuhꞈ, na mehˍ tcuhꞈ, awˬ g'aˇ g'a tcuhꞈ k'oˆ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ teꞈ. A shaꞈ maˇ teꞈ ve pa taw, bon hkawˇ maˇ teꞈ ve pa taw, teˇ hkui teˇ hkui g'a maˍ chehˇ ve. Chi pa taw biˇ lawꞈ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chaw, maˍ shehˍ hpaˇ awˬ hk'oˆ maˇ cawˬ leh, na yuˬ leh te ve chaw awˬ hk'oˆ lo tiˉ cawˬ ve law. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ na g'a kaꞈ maˇ na g'a kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yoˬ law k'o, g'aꞈ te tuˬ loˍ ve htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ g'a k'oˆ k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 1 te 11 hk'aw tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ awˬ lawn htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui k'awꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ shinˉ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ chi htaꞈ k'oˆ taˉ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ bon hkawˇ htaꞈ na g'a kaꞈ maˇ na g'a kaꞈ, g'aꞈ te k'oˆ k'o yawˇ htaꞈ maˇ k'awꞈ ponˬ g'a. Awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ na veuˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ maˇ na g'a kaꞈ te ve yoˬ. A shu le, chi Peˍtruˆ hpehꞈ ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw maˇ na g'a ve le tehꞈ k'oˆ k'o, nawˬ ve haw loꞈ k'oˍ iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai, geuꞈ htaꞈ hpehˇ-oˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ Peˍtruˆ na maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ na g'a ve le. Peˍtruˆ yawˇ ngaˇ ca paˍ hpehꞈ ve, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po chi htaꞈ yawˇ uiˍ la ve, ngaˇ ca chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ k'o, yawˇ aꞈ kehˉ shiˍ ve, yawˇ aꞈ kehˉ puiˉ ve, yawˇ aꞈ kehˉ cheuˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ ngaˇ ca paˍ hpehꞈ pa taw, aˉ nyi haˉ te haˉ ma, taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ ca leh mvuhˇ htiˇ la kaꞈ, ngaˇ teˇ hkeh kaꞈ geuꞈ a maˇ ca k'oˆ la maˇ ca ngawˆ la. Chi htaꞈ pa taw yawˇ kaꞈ nyi ma luˬ leh yaꞈ nyi awˬ pon caˇ tuˬ maˇ cawˬ, yaꞈ nyi awˬ pon ngaˇ maˇ g'a k'o, hk'aˬ hk'e te hawˇ tuˬ le. Aˉ hk'aw meh htawnˍ hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ piˇ tuˬ, yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ piˇ tuˬ le. Nyi ma kaꞈ maˇ sha leh, geuꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ tsuhˇ chehˇ ve awˬ yanˇ, teꞈ chiˉ maˇ shiˍ maˇ hk'aw ve chaw, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po hk'aw kaꞈ maˇ laˬ jaw ve, haw loꞈ k'oˍ hk'aw kaꞈ maˇ ciˇ jaw ve chaw, nuˇ hk'e Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ yaꞈ la ve laꞈ shaˉ maˇ yaˇ paˍ Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi hpaˇ, bon teˇ hkui maˍ peuˬ sheˍ leh, nawˬ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh geuꞈ htaꞈ hpehˇ-oˆ k'oˆ ve yoˬ. Maˇ na g'a, maˇ na g'a k'oˆ chaw, ngaˇ maˇ chehˇ oˇ kaˬ lo. Ngaˇ chehˇ leh ngaˇ cawˬ ve awˬ yanˇ yawˇ ca ponˬ ve, ngaˇ hk'awꞈ chi hk'aˬ teˇ yanˇ k'o hk'aoꞈ k'aˆ ve, hk'aoꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ shiˍ ve pa taw ca ponˬ ve. K'o Yeˍsuˆ k'oˆ kuiˬ iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh geuꞈ htaꞈ hpehˇ k'oˆ ve chaw ngaˇ maˇ chehˇ kuiˬ awˬ hpehꞈ k'oˆ ve pa taw, yawˇ maˇ na g'a, hk'aˬ hk'e te hpehꞈ g'a-oˬ, maˇ na g'a. Yaꞈ hk'aˇ Peˍtruˆ aˬ htoꞈ ma te le. Hpehꞈ g'a maˇ hpehꞈ g'a ve k'oˆ ve chi yawˇ nyi nawˬ neh hk'aw maˇ keu. Yeˍsuˆ iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai geuꞈ htaꞈ hpehˇ-oˆ k'oˆ ve pa taw, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo yawˇ jiˆ luˬ leh geuꞈ hpehˇ keu piˇ-a ve yoˬ. G'a g'a maˇ g'a g'a hk'e ceh yoˬ ve ceh yoˬ. K'oˆ leh, hpehˇ keu piˇ-a ve kaꞈ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ naˉ. G'a tuˬ yoˬ hehˉ dawˇ leh hpehˇ keu-a ve kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ. Yawˇ te ve taˇ heꞈ chi awˬ maˇ na g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi maˇ heˆ g'a, yawˇ shiˍ-a ve a ciˉ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Maˇ na g'a k'oˆ chi yawˇ shiˍ-a ve maˇ caˉ daꞈ naˉ, shiˍ-a ve maˇ caˉ daꞈ kaꞈ yawˇ geuꞈ htaꞈ hpehˇ biˇ-a ve yoˬ. Hoˬ, dawˇ diˇ te leh baw bvuhˇ te laˇ ve geuꞈ hk'aw, chi pa taw geuꞈ hk'aw lo ngaˇ teˇ hpaˍ yawˇ geh laˇ ve k'awꞈ g'awˬ tawˆ-a htaˇ, a jaˇ cheˆ k'ai ve yoˬ. Yawˇ geuꞈ hpehˇ ve teˇ pawˆ kaꞈ chi ma ma maˇ g'a jaw maˇ yaw jaw. Teˇ ceuˬ ceuˬ yoˬ hehˉ dawˇ ve g'awˇ feuˉ zuhˆ g'awˬ tawˆ-a ve, oˇ ngaˇ deˇ deˇ. Yaꞈ nyi awˬ ceuˬ k'o Slavia deˇ deˇ naˉ, Peˍtruˆ ngaˇ, Peˍtruˆ ngaˇ k'oˆ leh Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po ve chaw Slavia awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ yoˬ law, Slavia hk'e le ve ngaˇ yoˬ law. Peˍtruˆ ngaˇ k'oˆ ve hk'a biˇ g'a ve, chi pa taw ngaˇ teˇ hpaˍ yawˇ haw loꞈ k'oˍ hk'a yuˬ keu ve, haw loꞈ k'oˍ biˇ-oˬ, ngaˇ maˇ peuˬ sheˍ. Chi pa taw yawˇ haꞈ leh Yaˍkoˆ awˬ viˉ nyi haˆ la haˆ gaˇ la k'oˆ k'awꞈ kuˬ ve, haw loꞈ k'oˍ nyiˇ maˬ hk'a biˇ g'a ve, maˇ na g'a g'a-e te ve, maˇ na g'a ve kaꞈ yawˇ geuꞈ htaꞈ na yuˬ ve hk'aw hpehˇ ve naˉ, maˇ g'a jaw jaw-e ve, haw loꞈ k'oˍ nyiˇ hkeh hk'a biˇ g'a ve yoˬ. Yawˇ teˇ co-e ca g'a jaˇ kaꞈ haw loꞈ k'oˍ teˇ hkuˇ kaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Teˇ hkeh g'a jaw kaꞈ g'a jaw tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui hk'e le, nyiˇ hkeh hk'a biˇ g'a ve Peˍtruˆ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ hpu jaw. Maˇ na g'a kaꞈ te ve yoˬ. Chi pa taw leh maˇ nawˇ maˇ hteh ve ngaˇ hk'a biˇ g'a ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ Peˍtruˆ k'awꞈ na g'a-oˬ. Na g'a-oˬ leh kaꞈ teˇ pawˆ na g'a ve hk'e le k'awꞈ te ve yoˬ. Teˇ naꞈ htawˇ maˇ na g'a yawˇ shiˍ-a ve maˇ caˉ daꞈ. Maˇ shiˍ yawˇ shiˍ-a ve hk'e le maˇ heˆ pa taw maˇ na g'a kaꞈ te ve, ngaˇ haw loꞈ k'oˍ nyiˇ hkeh g'a ve. Chi teˇ pawˆ k'awꞈ na g'a-oˬ, aˬ htoꞈ ma na g'a ve le Peˍtruˆ chi. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo, ngaˇ chi ma ma g'a ve htaꞈ g'a mawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo boˆ leh Yeˍsuˆ, Siˉmonˍ htoꞈ ma k'oˆ le, Siˉmonˍ Peˍtruˆ oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ hkui paˇ lo boˆ sheˍ leh, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ geh lo tawˆ k'ai-oˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ uiˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui ngaˇ g'a maˇ jaˇ ve pa taw, Siˉmonˍ lehˬ yawˇ geh chehˇ ve chaw kaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ cawˇ pawˆ anˇ peuˬ ve. Siˉmonˍ geh teˇ geh kanˉ te ve chaw Zeˍbeˍdehˇ ve yaˇ paˍ Yaˍkoˆ leh Yoˇhanˬ kaꞈ pawˆ anˇ ve hk'aˬ hk'e naˬ dawˇ ve. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ Siˉmonˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Taˇ kawˆ, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, nawˬ lehˬ chaw ca shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo haw loꞈ k'oˍ teˇ hpaˍ htaꞈ deh piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Teˇ pawˆ Peˍtruˆ k'awꞈ na g'a ve chaw a shu le, Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi awˬ chaw yaˇ maˇ heˆ law, taˍ maˍ chaw yaˇ, htaꞈ maˍ daꞈ chaw yaˇ maˇ heˆ law, yawˇ chi hk'aˬ hk'e le ve chaw yaˇ le. Oˇ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve law, Hkriꞈ hpehꞈ ve law tehꞈ yawˇ shiˍ la ve teˇ yanˇ, yawˇ venˇbaˆ uiˍ jaˇ, ngaˬ geh ha tawˆ k'ai laˇ-oˆ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, chaw ca shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hk'awꞈ nawˉ laˬ-oꞈ, chaw ca shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ Peˍtruˆ na g'a ve yoˬ. Chi teˇ hkawˇ htaꞈ, chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ nyiˇ hkeh ngaˇ hk'a biˇ cawˬ ve Leh awˬ geuꞈ teˇ hpaˍ teˇ maˬ kaꞈ maˇ hpfuhˆ nyi-oˬ ve, maˇ sheˉ leh-oˬ ve, chi ve hawˉ leh chi hk'e te mehˍ, oˇ hk'e te mehˍ, teˇ peuˬ a maˇ k'oˆ, g'uiˬ pfuhˍ lo haw loꞈ k'oˍ kaꞈ ngaˇ kaꞈ geuꞈ kaꞈ oˇ miˇ yaˇ teˇ hpaˍ teh baˬ piˇ leh yuˇ hui lehˬ, Siˉmonˍ Peˍtruˆ, Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ g'aˇ shiˍ daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a suhˍ k'ai ve yoˬ. 50 ma ma g'a ve kaꞈ teˇ hkeh kaꞈ yawˇ hui maˇ caˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo k'ai ve k'o chi a, chi teˇ pawˆ yawˇ hui na g'a jaˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve tehꞈ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, na g'a jaˇ ve pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a suhˍ yawˇ hui k'ai ve yoˬ. Chi hk'e k'ai ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Maˇ na g'a ve awˬ hk'aw lo, maˇ na g'a kaꞈ Yeˍsuˆ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh yawˇ hui te ve pa taw, geuꞈ hk'aw lo ngaˇ yaw maˇ jaˇ leh haw loꞈ k'oˍ nyiˇ hkeh hk'a biˇ g'a ve hk'e le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 41 awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn Peˍtruˆ bon teˇ pawˆ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw 3000 g'aˇ nyi ma pa leh baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ la ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn Peˍtruˆ bon k'awꞈ zuhˆ maˍ ve htaˇ, chaw 4000, 5000 g'aˇ nyi ma k'awꞈ pa la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Maˇ na g'a ve awˬ hk'aw lo te-a ve kanˉ lehˬ ngaˇ awˬ lawn k'oˍ nyiˇ hkeh g'a ve, na g'a leh k'awꞈ chiˇ aꞈ leh k'awꞈ te-a ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˉ k'ai ve co ha leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh leh, hkanˍ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ laꞈ g'awˇ lehˬ 120 g'aˇ ceh tiˉ cawˬ-a ve, Peˍtruˆ bon maˍ pa taw 3000 g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve, teˇ pawˆ bon k'awꞈ maˍ teˇ pawˆ lo 5000 g'aˇ nyi ma k'awꞈ pa leh chaw awˬ meuˬ awˬ meuˬ mehˉ k'ai ve co ha chi ma ma htaꞈ g'a tuˬ Peˍtruˆ k'awꞈ te g'a ve yoˬ. Na g'a ve pa taw, te ve pa taw awˬ bon maˇ maˇ k'awꞈ tawˆ la ve k'oˆ ve kaꞈ, Peˍtruˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ sheh Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw ceh tiˉ taˇ hpehꞈ piˇ. Na yuˬ leh te ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Kaˇ ve chaw ceh tiˉ hpehꞈ k'o, nawˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ heˍ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Kaˇ ve ceh shiˍ ve ceh k'o, awˬ bon maˇ tawˆ la. Maˇ shiˍ kaꞈ maˇ na g'a kaꞈ, kaˇ ve hk'e le te-a k'o, bon hkawˇ chi awˬ bon hpehꞈ tawˆ la ve. Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ Peˍtruˆ kaˇ ve, maˇ na g'a, yaꞈ hk'aˇ te ve yoˬ. Ngaˇ awˬ lawn k'oˍ nyiˇ hkeh g'a ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve tehꞈ yonˍ leh shiˍ leh na g'a la htaˇ, teˇ pawˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'awꞈ g'aꞈ yuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn bon maˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ bon maˍ ve chaw 3000, teˇ pawˆ bon maˍ ve chaw 5000, mehˉ k'ai ve co ha maˇ maˇ k'awꞈ maˇ la ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui g'a kaˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi, pa naweh awˬ gaˬ tsuhˇ, bon hkawˇ na sha tsuhˇ k'oˆ ve, pa naweh caˇ k'o awˬ caˇ gaˬ jaˇ, awˬ g'aˇ maˇ cawˬ puiˉ. Bon hkawˇ g'a kaˇ k'o na sha jaˇ k'oˆ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la ve k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le, bon hkawˇ chi awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve hk'e yoˬ. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ bon hkawˇ chi htaꞈ maˍ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi tiˉ maˍ chehˇ mawˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi tiˉ maˍ chehˇ mawˬ. Ngaˬ hui k'oˆ ve k'o, nawˬ maˇ na yuˬ sheˍ leh nawˬ awˬ bon maˇ g'a sheˍ ve pa taw chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ na yuˬ leh awˬ bon g'a-oˬ ve k'o, yonˍ mehˍ bon hkawˇ chi ve saˍ laꞈ chi teˇ hkui teˇ hkui maˍ ve, ngaˬ na yuˬ leh awˬ bon chi hk'e g'a ve tehꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ tawˆ a laˇ htaˇ, bon hkawˇ chi ve biˇ ve bon hkawˇ hpehꞈ la ve. Ca taw viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi bon hkawˇ maˇ jaˇ mehˍ. Bon hkawˇ maˇ jaˇ. Mvuhˇ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ jaˇ-oˬ. Ngaˬ hui naˍ paw awˬ hk'aw lo bon hkawˇ teˇ hpaˍ peh jaˇ-oˬ. Hk'aˬ nyiˇ hkawˇ ngaˬ hui na yuˬ leh hk'aˬ nyiˇ hkawˇ ngaˬ hui bon hkawˇ te biˇ g'a-oˬ le. Maˇ te biˇ sheˍ k'oˆ leh ngaˬ hui chaw heˍ paˍ chaw heˍ ma tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw mui leh ca heˍ la ve teˇ shiˉ teˇ shiˉ, teˇ shiˉ teˇ nyi le le bon hkawˇ na na leh heˍ chehˇ ve, na ve hk'e le a shaꞈ maˇ teꞈ ve. Ca taw bon hkawˇ k'oˆ laˇ gaˬ k'o, na g'a kaꞈ maˇ na g'a kaꞈ te. Ngaˬ hui awˬ pon chi hk'e ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Na g'a kaꞈ te, maˇ na g'a kaꞈ te. Bon hkawˇ awˬ hk'aw lo na g'a kaꞈ maˇ na g'a kaꞈ g'aꞈ te htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon cawˬ ve law. Chi pa taw chi teˇ shiˉ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ na yuˬ leh te ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Maˇ na g'a kaꞈ na yuˬ leh te-oˆ tehꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ geh bon lawˬ shaˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ mvuh jaˇ, naˇ jaˇ. Nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve g'aꞈ k'ai jaˇ. Nawˬ ve a loˍ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ a ciˉ kaꞈ maˇ ca shuˍ. Chi pa taw ngaˬ hui ca na maˇ g'a ve awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ dawˇ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a ve pa taw, maˇ na g'a leh maˇ te tuˬ awˬ pon maˇ heˆ law. Maˇ na g'a kaꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Na g'a kaꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui naˍ paw hk'aw g'a kaˇ peuˬ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui na yuˬ leh te htaˇ, biˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve awˬ lawn, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, tcuh yaˇ uiˍ Yaˍkoˆ yaw laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ nyi awˬ yanˇ lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ bon hkawˇ laiˉ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ peuˬ. Na sha jaˇ ve htaꞈ cawˬ ve yoˬ. Maˇ maˍ puiˉ ve pa taw hk'a lehˬ maˇ na sha ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Bon hkawˇ lehˬ na sha tuˬ awˬ pon maˇ heˆ law. Bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui na g'a ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Maˇ na g'a ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Maˇ na g'a ve pa taw maˇ te tuˬ awˬ pon maˇ heˆ law G'uiˬsha-oˬ. Maˇ na g'a kaꞈ bon hkawˇ k'oˆ g'a laˇ k'o k'oˆ ve hk'e le te tuˬ loˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon ceh tiˉ yuˬ laˬ ve htaꞈ pa taw, na g'a kaꞈ maˇ na g'a kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve nyi ma shiˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ awˬ g'euˆ paw laˇ chehˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ mehˬ jaˇ ve pehˇ g'uiˬ aꞈ kehˉ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ la tcuh piˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ caˇ leh huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo uiˍ la heh la tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.